Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlazing ni 23, Pathienni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Rengkai Bethlehem venga contact tracing uluk taka nei. Assam CM hlui Gogoi chun Congress an hrat ngei ding thu a hril. Arunachal Pradesh lirhningin a sawi. Europa League a voi rukna dingin Sevilla an champion. Tuhin chanchin kimchang lemin. Liem ta Thlazing ni 21, 2020-a Rengkai Bethlehem venga pasal kum 44-a upa Covid hripui kai hmu a ni le inzawmin, hripui kaiin a lo inkawppui nia hriethai suizuina sin contact tracing chu uluk taka nei a nih. Thlazing ni 22 khan hripui kaiin a lo inthlawppui hnai mi 40 hai chu rapid antigen test hmanga enfel vawng an ni a. Enfela umhai po hi hripuia inthoka fihlim, negative vawng an nih tiin Pu Lalhritzing, Rengkai Val Upa Chairman chun ei palai kuoma a hril. Bethlehem veng sung po hi thunawk um hma poa dingin Churachandpur District Bawrsap Pu Pawan Yadav-in containment zone-in a puong a nih. Reverend Thangngur Music Awardee 2020, Nunghak Grace Ramhlukim music video thar, Hringna Inthieng Siemtu, Independent Kohran Hlabu number 53 chu mitin en thei dingin Thlazing ni 22 zan dar 7 chenve khan tlangzar a lo ni ta. Grace Ramhlukimin thiem le hring taka a sak, Hringna Inthieng Siemtu an dit naw Zion-a ti hla hi Pathien thu le hla mi hril, Hranghlui Reverend Thangngur hla phuok a nih. Music mawi tak hi eini laia rimawi thiema hming ser ta Pu Robert Lalrodik kutsuok a ni a. Chun a hla hi Rulngul Records ei rama recording studio hlun le un taka ngaia khum a nih. Video mawi tak hi Sang Pictures kutsuok a nih. Music video hi ICI Tuiṭhaphai Presbytery KTP YouTube channel, TKTP Media-a kapkai a nih. Hi music video en le ngaithlatuhai popo Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl chun Pathien Thlarau malsawmna dawng dingin ditsakna an hlan. Manipur sawrkar hnuoia Covid-19 Common Control Room-in Thlazing ni 22, 2020, zan dar 5-a thusuok a siem danin, Manipur-a Covid-19 kai hmusuok ta po, 5132. An voi mek active case, 1655. Damfel ta po, 3455. Covid leia hringna chan ta po mi 22. Thlazing ni 22, 2020 khan Chief Minister Zoramthanga inrawinain Chief Minister Office-a Chief Secretary Pu Lalnunmawia Chuaungo le Central YMA ṭhuoituhai inkhawmna nei a nih. Tulai hnaia Assam Rifles hai chet dan chi hrang hrang chunga an lungni naw thu le hmalak pei dan ding an hril tlang. Covid hripui inleng mek dona kawnga Mizoram sawrkar le mipui ṭhangruola theitawp an suo laiin, Assam Rifles hai Vairengtea mawi lo taka an chetnahai bakah Independence Day-a an ṭhang nuom nawna chungchang thuhai le hmun dang danga an chet dan mawi lohai meeting-a hin an hril tlang a. Hieng thuhai hi Assam Rifles hai chunga roreltu le thuneitu Home Ministry kuoma an rang thei ang taka intlun ni sien ti a nih. Sawrkarin hieng thilhai hi uluk taka lakhawmin a buotsai mek a. Central YMA, NGO-a inthokin lekha thawn thla a, a ṭul anga na taka hma lak pei ni sien tiin Thlazing ni 22-a meeting-na hin an rel a nih. Assam State Chief Minister hlui le Congress hotu hlun Pu Tarun Gogoi chun Assam State inthlangpui kum 2021-a um ding hin Congress pawl chun hratna changin sawrkarna an siem ngei ding niin chanchinbumihai an hmupuinaa chun a hril. Pu Gogoi hin kum 2021 Assam inthlangpuia hin Assam Inpui member 127 umna Congress pawl chun MLA 80 neka tlawm lo hmuin sawrkarna kan siem ngei ding a nih tiin a hril a. BJP-in MLA 100 tling dinga an insal hi an tling phawt chun politics tawpsan vang vang ka tih tiin a hril bawk. Assam hi kum thara MLA inthlangpui hmasuon mek an ni a, Congress khawm sawrkarna siem ngei tumin hma an lak ṭan mek a nih. Thlazing ni 22, 2020, sun dar 12 minute 41 khan lirhning 3.5 magnitude-a hratin Arunachal Pradesh a sawi. India rama lirhning sui pawl National Centre for Seismology chun hi lirhning inṭanna hmun Lower Subansiri hnuoiril kilometre 10-a inthuka inthoka hung inir suok niin a hril. Lirhning hi a na naw leiin, lirhning leia siet tlung iengkhawm hril a um nawh. 2019-20 Europa League final chu inkhel zo niin Spanish club Sevilla chun Italian club Inter Milan chu 3-2-a hnein a voi rukna dingin champion nopui an dawm. Sevilla chun Europa League title voi ruk an lakna niin hi inelnaa hin team hlawtling tak an ni nghe nghe. Sevilla hin 2006, 2007, 2014, 2015 le 2016 hai khawm khan an lo champion ta bawk a nih. Sevilla ta ding hin Luuk de Jong chun goal hni a thun bakah Diego Carlos chun goal khat a thun bawk. Inter Milan ta ding hin Lukaku le Diego Godin han goal an thun bawk. Goal hni thuntu Luuk de Jong hi man of the final match-a puong a ni bawk. Sevilla hi Europa League history-a goal thun rawn tak niin goal 129 lai an thun a nih. Football titi tawi lawrkhawm. Lille centre back Gabriel chun Arsenal-a medical test neiin test chu a lo paltlang ta. Arsenal hin contract an sign pui vat ta ring a nih. Napoli chun Lille defender Gabriel an lak thei naw ding chun Arsenal centre back Mustafi le Sokratis hai chu lak lut an tum ding thu an hril. West Ham chun England midfielder Jack Wilshere chu zawrdawk an nuom. Manchester City le Napoli chun kum 29-a upa Senegal defender Kalidou Koulibaly thua an inrem ta. Liverpool boss Jurgen Klopp chun Arsenal le Thlazing ni 29-a Community Shield an inchu huna thaw mei mei an tum naw thu a hril. Chelsea chun Leicester fullback Ben Chilwell thua an inbiek fel ṭep ta. Ama baka hin Kai Havertz khawm Bayer Leverkusen a inthok an lak lut ṭep ta. Arsenal player hlui le assistant coach Freddie Ljungberg chun Arsenal a suoksan ta ding thu a puong. Kum 1998 a inthoka Arsenal lo zawm ta Freddie hin Arsenal ta dinga an khel zo hnung youth team enkawl dinga ruot niin youth player ṭha tak tak khawm a siem dawk rawn hle. Freddie hi Arsenal interim manager-a khawm a lo ṭhang tain, tuhin senior team assistant coach ni lai mek a nih. Freddie hin hma tieng peia coaching tienga a thiemnahai hmang dingin club enkawlna tieng panga lut pei a tum thu a hril bawk. Aw le, khanghai po kha chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmangin hoi.